Maupay na balita. Maupay na adlaw, Mayorga. Nakabawi an Team Mallorca ha ira mulay yana nakulop, Agosto 28, 2023, kontra han Team Carigara, didto ha Jaro Gym ha final score nga 68-66. Ha first quarter, nakauna ha arangkada an Carigara na imnabot ha 8-0 run, matapos an 2 minutos, back-to-back points liwat an ginhimo ni Anthony Caidoy. Pero nagsunod-sunod an turnovers han Mallorca ngan umabot han 9 puntos an lamang han Carigara. Dayon nag-time out an Mallorca. Ha pagbalik, naka-back-to-back points liwat hi Jonard Pestilos ngan Mark Beltran. May-ada gihap alley-oop shot ni Angie Villamor tikang han assist ni Clayford Alaban. Pero, umarangkada liwat hi Brazil ngan napadako niya an lamang. Natapos an first quarter ha score na 24-15 pabor ha Carigara. Ha second quarter, ginamit han Carigara an ira height advantage. Dinhi umabot ha 17 points an lamang han Carigara. Nag-time out an Mallorca ha oras na 5 minutos. Pagbalik nagliwan-liwan pag 3 points hira Bricks Inopia ngan Pestilos ngan napaubos an lamang ha 7 puntos. Nakakuha gihap hi Nelvin Cordial hin 3 points nga may upod na foul. Pero nakakuha utro an Carigara hin transition points ngan natapos an second quarter ha score na 43-36 pabor la gihap ha Carigara. Ha third quarter, ginamit han Mallorca an ira mga laksi agud makahabol ha score. Sunod-sunod na transition points an nahimo nira Aljon Remanda, Banjoen Siang ngan Caidoy. Napaubos nira an lamang ha 1 point. Dayon nag-time out an Carigara. Ha pagbalik, nakakuha hin 2 points an Carigara, pero ginbaton ini dayon ni Remandaban hin 3-point shot, rason para magtabla an score ha 45. Sinundan pa ini hin steal ni Remandaban ngan nakalamang an Mallorca. Pero naka-back-to-back 3 points liwat hi Macabenta ngan natapos an third quarter ha score na 54-51 pabor la gihap ha Carigara. Ha last quarter, naharaysang an score han Carigara ngan nakahabol an Mallorca. Dinhi, nagdukutay an score han duha na team. Ha last 3 minutes, na-fouled out hi Codera han Carigara. Hugot an mga depensa na waray nakapuntos ha sulod hin sobra 1 minuto. Ha segundos na la nga nabibilin, na-out of bounds an Carigara ngan naka-ball possession an Mallorca. Nganhi, naka-pull up jumper hi Caidoy ngan natapos an mulay ha final score na 68-66 pabor na ha Mallorca. May-ada na an Mallorca standing nga 1-1. Gindeklara liwat na best player of the game hi Anthony Caidoy nga nakakuha hin 16 puntos. Buwas liwat, makakamulay han Mallorca an Team Barugo ha alas 6 hit gab-i, didto la gihap ha Jaro Gymnasium. Kinahanglan makadaog hira buwas para makasulod ha semifinals. Congratulations, Team Mallorca, for the come from behind win. Once again, you made us proud, Mayorgueños. Para han mga balita ha iyo nadapit, pwede makipagsumpayan ha amon pinaagi ha amon messenger. Pwede niyo ipadara an pictures o video, ngan amon ito igbabalita ha aton mga igkasi taga Mayorga. Madamo na salamat, ngan maupay na adlaw ha aton natanan.